haste gwnangwi corona bemar manjak laimani chajra nanglaijak. Corona bemarni bising bisingno malaria manjak laimani jai nanglaijak. Abo hai kheno Dholai hangkorni Lontroi Valley bwkhasteni Bijoy Master Para tei Dulsora Lobonsora o chwraini simi okra rokbo malaria manjak laijak tabuk. Solengta Sub Divisional Hospital o sak nailaijak. Koktwma o sai mankha, Solengta Sub Divisional Hospital o tabuk aat jona admit wngjak hinwi sai mankha. Bureau Report, Chini Koktwma. Takhuk nini bumung tamo kha? Simanjoi Reang. Kami khe bo jaga? Para da. Usihan para. Tamo wngmani norok ta hospital je admit wngmani tamo wngmani? Mo malaria mai. Sabo nwng na manjak no nini chwrai? Bo aku kena. Boyos bwswk no? 4 bosor. Hwnkhe tei khoroksa khe? Abo khe 8 bosor. Sal bwswk wngkha norok phaimani oro? Rom ya phaikho. Hwnkhe doctor rok phai bithi rok ri da rikha? Bithi o paila brang suri mo maya. Hwnkhe oro no haite bithi rok rijak ya da? Mayo malaria ni. Doctor phai thik mote na nai? Hwnkhe norok nini kami khe bo jaga? O Kusiam para. Para le. Hwnkhe tei nokni kamini tei khorok bwswk malaria rogi phaijak tabuk oro? Bo keni no. Nok simi na. Bumung tamo nini chwraini? Robert Reang. Tei khoroksani khe? Chungsrangti Reang. Khe nini mung khe tamo wngkha? Simanjoi Reang. Takhuk bumung tamo kha? Bini khe mama, bo bini khe bupha. Bo ai mung da. Tamo ni bumung? Rangsa Arya. Kami khe bo jaga? Bijay Master. Tamo wngmani, tamo wngwi tini hospital o ma khe bhorti wngmani? Malaria ni lumni. Sal bwswk wngkha lummani? Sabrwi ka. Hwnkhe tabuk bithi rok khe ri da ri hospital ni haite? Rio. Hwnkhe doctor rok pha pai thik mote? Phaio. Bo doctor bai naijak kha? Doctor. Doctor Kasala Lao. Kasala Lao. Chondi Kasala Lao. Hwnkhe test khe borok khai, oro da khai na baire khai? Oro khe, o. Aro. Aro ba para aro khe, oro bo khe phaio. Nokni para ni khorok bwswk phaijak tabuk oro? Chwng phai tham, rok, takhuknwi. Chwng khorokba. Khorokba. Hwnkhe tabuk, hwnkhe nini chwraini bumung tamo? Rosonboti. Hwnkhe nini bike nani bumung khe? Sunil, Sunil. Sunil. Madam, tabuk khorok bwswk oro je malaria patient khorok bwswk tong? Malaria treatment khaijak patient tabuk total noi jon tongo. Haiphano aro TSR patient rok bo tongo. TSR rok bo tongo, TSR patient char panch jon tongo, tei bad baki chwrai rok tongo. Borok bojagni, bongni kami? Borok bo Bijay Master Para rokni tongo, Nandika rokni tongo, Chaltasora rokni tongo. Tei chwng already health camp rok rohorkha, health camp rok visit khai tongo. Hwnkhe borok sal bwswk wngkha tabuk je oro admit tongmani? Sal bwswk, kaisa wngkha, char panch din wngkha, puila bini condition aswk hamya tongmani, tabuk injection rwgwi improve wngkha, chwrai aswk bai tabuk chawi mankha. Hwnkhe kebono refer rok rohorjak da? Refer rohorjak. Hwnkhe age o koyek din age jeta abo ek sapta age abo to inquiry khaijak kha. Abo sara EKP, EKP ni bisingtwi refer rok rwna nangya kho. Refer sajak kha borokno, but borok thangliya. Tei chwng chesta khai orono treatment khlaikha, tei tabuk chwrai improve wngkha, aswk bai chawi rok wngkha. Hwnkhe bithi rok khe tamo orono da rijak tongna, borok pai use? Paina nangya, borokni no joto. Hwnkhe borok je samani borok bithi ma paio hwnwi orono hwnkhe rijak ya hwnwi samani obo tei tamo sana? Amtwi haiya to, borokno auto joto oroni no rijago. Malaria twi hwnkha hwnkhe chwng chini bihikni hoite phano, chini thanini phano borokno rijago. Madam, apni bumung? Doctor Jennifer Debbarma.